Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Sanbor Shullai opposition-ko dilenggipani matnangako jegala, Khasi Heritage Village-ko KHADC-ni dilgiparang nia, KSU Shillong-ni Maxwelton Estate-o non-tribal-rangko songdongna on·jawa, CAA-ko ra·gatna man·jawa ine Assam-ni United Opposition Forum agana, Manik Saha game ge·e cha·gipa me·chikrangko bilgnang batatna seminar-ko ong·ata. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. South Shillong-ni MLA baksana Bharatiya Janata Party-ni dilgipa Sanbor Shullai Assembly-o uko bak ra·ja ine opposition-ko dilenggipa Ronnie V Lyngdoh-ni matnange aganatgipa kattarang kakket ong·ja inenba jechakataha. Budbar salo South Shillong-ni MLA Assembly-o budget session-ko ong·atanio bak ra·jaha aro aganchakanio chu·sokatjaha ine Lyngdoh-ni matnange sing·doatahon, je kattarangko opposition dilgipa matnange aganaha uan kakket ong·ja. Maina ia budget session-o anga bakko ra·aha aro batanggimin bang·a somairangon COVID sagop sokbaani somaioba constituency-ni ning·o donggipa manderangni bang·a neng·nikanirangko anga Assembly-o ku·rang on·aha inenba Shullai aganchakaha. Unbaksana CAA, UCC, ILP aro uandakgipa obostarangkoba mikkang chakrike uan ku·rang on·aha, jeni a·selan Sixth Schedule-ni ning·o ga·akenggipa jolrango CAA-ko ra·gatgniko donchangna gitaba India a·songni sorkari tik ka·aha ineba Shullai talate on·angaha. Iasan ong·aija, constituency-ni ning·o pilak neng·nikanirangkoba jako ra·e kam ka·enggipa department aro officer-rangna uan uiatronga ineba BJP-ni dilgipa agandapataha. Indake mikkangchi a·dokko silroro namroroatna gita re·baenggipa Lok Sabha election-o BJP dolna cholko on·chinaba Shullai voter-rangko mol·molataha. And even I have declared that if the Narendra Modi and the BJP government are not going to exempt the implementation of CAA from the Sixth Schedule area, I'm going to resign from the BJP. And on that particular day, after my speech, I have handed over also to Mr. Robert Kharjahrin the copy of memorandum which I have submitted to him in front of 1 lakh of public. So that is the main issues where I have to speak. I speak. And I speak every day. Just today also, I speak to seven officers of various departments. Every day I used to go to each and every office, every by telephonic conversation, I used to speak with various officer, with various concerned department, with the chief minister, with the deputy chief minister, with all the cabinet minister regarding requirement, regarding the problem faced by the people of my constituency, and all of them has been resolved. March 7 tarikoni 9 tarikona Monolith Festival-ko ong·atengani gimin, Bristibar salo Khasi Hills Autonomous District Council-ni dilgiparang ia festival-ko sokachakenggipa Mawphlang songni Khasi Heritage Village-ko niaha. Khasi Heritage Village-ko nianio KHADC-ni Deputy CEM Pynniaht Sing Syiem baksana PWD-ni officer-rang, police officer-rang aro gipin MDC-rangba dongpaha. Ia Monolith Festival-ko 2016 bilsini October ja·on bon·kame ong·atahachim. Indiba uni ja·mande tangka paisani gita neng·nikanirangko chagrongna nangahani a·sel ia Monolith Festival-ko ong·atchipna man·jae, da·o bilsi 8-ni ja·mansa ong·ataenga. Ka concept ka long ba dei ban long shisien shi snem. Ka intention ka long ban long man u bnai October. Hynrei phi tip ma ka council ka long constraint of fund. Kam dei kaba suk mynta ruh ngi ïatreilang bad ka Meghalaya Age Limited, bad ka Tourism Department, da ngi pynlong kumne kumba ka long. Te ka concept ka jong kane ka long ba kumba hapoh Nagaland ki don ka Hornbill Festival. Ngi dei ban don ka Monolith Festival. Ba ngin skhem ba ngin sa streamline ïa kane. Trai shen ngin lah ban wanrah ruh da ka bill kaba ïadei bad ka conservation, promotion, na ka bynta ki culture ki jong ngi, kan long mandatory ban long shisien shi snem, whatever executive committee, ka dei ka kam, ka duty jong ki ban pynlong ïa ka festival. Shillong songjinmani Laban gittimo donggipa Maxwelton Estate-o non-tribal ba tribal ong·gijagipa manderangko niamgri songdong a·chana on·jawa ine Khasi Students Union parakatenba ia biapo nokgri jamgri ong·enggipa Khasirangna nokko rikna a·bachengatskaha. Maxwelton Estate-o tribal ong·gijagipa manderangsa niamgri songdong a·chatokenga ine KSU matnangatenba ia biapo songdongenggipa non-tribal-rangko sal 15-ni gisepon a·rikgalchina gita re·anggipa February-ni 14 tarikon sorkarina somaiko on·ahachim. Indake ong·genchimoba KSU-ni on·gimin somai gita ia biapo songdongenggipa non-tribal-rangko a·rikgaljahani gimin Bristibar salo sorkarini kosako jegalaniko mesokna KSU-ni member-rang lekka paltakrango see jingjengatanirangko dakangaha. Ia biapo Khasirangna rike on·gipa nokrangko pe·galjachina sorkariko mikrakatengon KSU-ni rike on·gipa nokrangko sorkari pe·galgenchimode jolo donggipa pilak nokrangkon KSU pe·galskagen ine KSU Laban Circle-ni President Reuben Najer parakataha. Assamni United Opposition Forum Bristibar salo da·o Citizenship Amendment Act ba CAA-ko ra·gatani kattako knasamsoe namnikgijaniko mesokna Indiani President Droupadi Murmuna memorandum ba janapani lekkako sedoataha. Uamang Assamni Governor Gulab Chand Katariako grongenba a·doko ia niamko ra·gatjachina bini gita Indiani President Droupadi Murmuna memorandum ba janapani lekkako sewatataha. Budbar salo Assamni ge·16 opposition dolrang ia Citizenship Amendment Act-ko ra·gatna sienga ine koborko man·soe iako jegalsona gita nangchongmotgipa tom·aniko ong·atangaha. Assamni ge·16 opposition dolrang baksana gipin dongpagipa dolrangara Congress, All Trinamool Congress, Aam Aadmi Party, Raijor Dal, Assam Jatiya Parishad-rang ong·a. Ia Citizenship Amendment Act 2019-ko Parliament-o nakatchengaonin party-ni dilgiparang aro Assam a·doko songdong a·chagipa manderang iako namnikgija jegalaniko dakbaengachim ine opposition dolni kobor ra·timgiparangna aganangaha. Indiba da·o sorkariko rikenggipa BJP dolrang Parliament-ni nok ge·gnion uamangni bil batani a·selo rasong gribee a·dokni manderangni ku·rangko knachakgija ia bil ba niamko ra·gataha. Da·o re·baenggipa Lok Sabha election-na skangan Assam a·doko ia CAA-ko ra·gatgenok ine Union Home Minister bang·gija salrangna skangan parakataha ine opposition dolni agandapangkuaha. Ia niam ba ainko ra·gataniara niamni gitaba ong·ja aro iako ra·gatanichi Historic Assam Accord 1985 ba uamangni ma·ambi, dakbewal rikbewal, jatsa jatgipin baksa ku·mong meli nangrimani, a·dokni namroro silroroani aro Assamese manderangko ma·eke uianirangko bon·ataona sokaigenok ine aganaha. Implementation of CAA, our culture, our language, our political future will be under threat. Therefore, we are totally oppose this bill, this act and Government of India is going to implement the CAA 2019 before Lok Sabha election in Assam. So we, the 16 opposition parties today demanded and urged upon the President of India to intervene in and to desist the government from implementing the CAA. And if government will fail to understand our request, then there will be no other option. We will start mass movement across the state. Tripura a·dokni skotong minister Dr. Manik Saha mikkangchi a·songko namroro silroroatna man·a gita game ge·e cha·gipa me·chikrangko bilgnang batatna nangchongmotani gimin seminar ba tom·anio aganangaha. Ia seminaro ua sorkarini me·chikrangna kam ka·ani bidingo jinmana uiatangaha. Uarangoni mitamrangara sak 90,000 me·chikrangko bilgnang batatna self help group-ni gita dakchakanirangko on·ani aro a·dokni gita chalaenggipa college-rango chadambe me·chik bi·sarangna tangka gri poraina chol on·anirang ong·a. Una agreba me·chikrangna naljokatani ba chel·chakaniko on·na gita me·chikrangni police station-rangko donatani aro family court ba nokdangni kacharirangko nangengani giminba ua aganangkuaha. Tripura a·dokni skotong minister changa sapaniko skie ra·ani gimin aro jatko a·songko tangdobatatna kam ka·ani gimin gisiko nangbate aganangenba Prime Minister aro a·dok sorkarini mikkangchi a·songko tangdobatatna ku·mit chetanganiko chu·sokatgen ine ka·dongani kattarangko aganangkuaha. Uasan ong·aigija Pradhan Mantri Krishak Samman Nidhi Yojana scheme-ni ning·o tangka gong crore 11-ko game ge·e cha·giparangna on·e tangka paisani gita dakchakanirangkoba on·angaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.